Kaminda nos ta pará aki ta e sentro di Simeon Antonio, e bario Simeon Antonio e ta un di e barionan ku mas ta wòrdu afektá pa e aire kontaminá ku ta bin for di e dump di Parkietenbos, for di Barcadera i for di Seri Teishi. Awe ta un dia hopi ideal manera bosonan a skohe pa por hasi e raportahe aki pasobra ku awe ta un dia ku biento a kambia di direkshon i esaki ta sosodé for di yüni unu te ku novèmber 30 ku ta e temporada di horkan i durante e temporada ei pa hopi luna e barionan aki ta sufri kasi mitá aña di aire kontaminá èkstra de lo normal. Kiko ta sosodé? Kaminda nos ta aki, nos por mira e bario di Simon Antonio. Hopi hende grandi ta biba den e bario aki i tambe hendenan di edat medio. I e kontaminashon di e aire ta supstansial. Nos tin hopi hende den e barionan ku ta sufri di asma i di kanser. Kaminda mi ta para akinan, resientemente nos tabata tin víktima di kanser ku a fayesé na un di e kasnan serka aki i tin un otro víktima di kanser ku tambe ta biba na e mesun kas aki kaminda aire kontaminá ta yega. I nos tin asina hopi otro kaso di malesanan di pulmon i di asma i otro tipo di alergianan i hendenan ku ta sufri di hopi doló di kabes i problemanan di, bo por bisa, di salud mental, pasobra ku ora e aire kontaminá aki drenta den nan kas mainta trempan, e ta kousa un molèster i un, no solamente di salud, pero tambe mental, pasobra bo ta puntra te ki dia e situashon aki ta bai sigui. Kaminda nos ta aki den e sentro di Simon Antonio, nos ta hayando awor aki e biento di pasùit. Nos por, boso mes por sinti e holó ku ta bini, ku ta e holó akinan bo ta haya un mix dor ku e biento ta biniendo, dor ku tin e ola tropikal, e biento ta biniendo ku un poko di pasùit pabou ku ta e aire di lamá kombiná ku e aire kontaminá di e dump di Parkietenbos. Ora biento kambia un tiki diferente mas pasùit pa nòrt, E un tiki mas nort bo ta haya Barcadera, mi ta muestra boso ariba e e mapa aki, bo ta haya e combinacion di e dump di Parkietenbos su aire contamina y Barcadera. Y esey ta nifica cu e ta bin cu un poco di e holo industrial, aire contamina industrial y tambe di e maneho di desperdicio. Pero loke a cambia y haci e situacion mas pio ta cu ora biento no cambia, normal tur dia e aire contamina di e cero di Seriteishi caminda awor aki desperdicio ta wordo dera, esey ta drenta e bario practicamente tur dia. Pues e barionan awor aki y habitantenan ta condena, bo por bisa, na no tin aire limpi pa hala rosea. Algo ku United Nations ta bisa ku ta un derecho fundamental, derecho humano. I for di mainta te atardi tin biaha aire kontaminá di seri teishi ta prevalesé i despues ora biento kambia den e periodo aki bo ta haya un poko mas di barkadera ta drenta i bo ta haya e dump di Parkietenbos su aire ta drenta. Aki den e bario aki ta hopi hende grandi i mi por mustra boso un bario nobo den nos barionan ya ku tur ta wòrdu kontaminá. Ku e aire ta kontaminá, bo tin Mahuma, bo tin Parkietenbos, bo tin Simon Antonio i bo tin Bukutiweg te na e restorant i apartamentonan einan mesun kos.